Anŭn mông anai alum kơkuh bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang hăng tơlơi khăp ƀing Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang grăp hrơi mông, grăp hiăp lĕ. Mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi. Mơi hmâo mơta gơ̆t ôh kiăng ču alum ruă ruê kơ ană ƀôn sang sem lăng kơ bruă tơlơi pơhing grăp hrơi anai. Yua anŭn wa ñu kơ abih bang, mơi yơh lĕ tlaih čun tơ ayŏng adơi kơ mơi kiăng tơña kơ ih wa ñu ah. Kơ tơlơi ih ƀuh chiến lược Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ứng xử người dân bản địa ră anai hiư̆m pă lĕ tình huống kơ ñu tui ih pơñen lăng bruă mơni pơnăp wa ñu tui ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ? Wa ñu snăn. Jih jang tơlơi ƀuh tơlơi ai wa ñu. Snăn, tơdra anai ñu lĕ, kơ chiến lược ñu lĕ, ñu čang ñu rai jih Việt Nam. Yang mâo jih kơ ñu, Việt Nam lĕ ñu jih čang. Anŭn ñu dra ñu, lăng ñu, tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn ñu lĕ, ñu tơlơi anŭn ñu lĕ prăng. Tơlơi anŭn, tơlơi anŭn ñu lĕ ñu, tơlơi anŭn ñu lĕ. Ƀuh yơh. Snăn ñu čang, tơlơi anŭn ñu lĕ. Bi lĕ lŏ, bi prăng ñu mơ̆n. Đa ai yê krư̆ mơ̆n. Mơ̆ ƀai lăng tơ ƀuh snăn yơh. Jih jang, wơ̆t lĕ. Tơdơi anai, tơdơi bi, tơdơi bi, tơdơi. Si ngă tơdơi bi, tơdơi lĕ. Ñu pia, sĕ si, tơdơi dŭ thu, tơdơi dŭ, tơlơi, tơlơi. Tơlơi anai ñu pia, tơlơi anai čŏk tang. Ñu mâo năm čô tơlơi, ih, čô mơ̆n ñu sa čô. Snăn wơ̆t lĕ, Yuăn ñu pia tơlơi, tơlơi tơlơi. Tơlơi ñu wĭt tơlơi, snăn wơ̆t. Ñu lăng, sĕ lăng anŭn ñu lăng. Biă lăng. Adŭ rai nao ih, arăng nao ih, arăng kơ ih ñu lăng. Sĕ si tơlơi lăng, yơh, tơlơi anai. Či ngă tơlơi. Arăng rai, ƀu rai, ƀu lăng. Anŭn yơh. Lĕ ƀu rai, ƀu lăng. Sĕ lĕ ñu nao, nao ñu nao. Rai ñu mâo arăng rai ñu, riêng jăn rai. Rai mâo arăng kơ riêng jăn rai. Rai srăng kơ srăng mă lŏn ñu kơ srăng kơ rai mă. Ƀiădah, tơlơi anŭn rai hiư̆m či sĕ lăng. Si ñu lăng. Ta čang ñu lăng ñu. Ƀiădah, tơlơi anŭn kơ Drei lĕ, ih mă, ih lĕ, ih mă, ih lĕ. Anŭn yơh. Wah, mă, ih, mă. Lah. Ƀơi yang sĭt tŭ anai ñu yơh. Anŭn yơh. Yang lĕ blah jơ̆ blah thế mà lưng, anai yơh. Sa čô, là ƀing gơ̆. Tơ ƀing gơ̆, ƀing gơ̆, ƀing gơ̆, sa čô, ƀing gơ̆, ƀing gơ̆. Yơh. Ƀơi anai, cái yên, cái tơ ƀing gơ̆, ƀing gơ̆, ƀing gơ̆, ƀing gơ̆, ƀing gơ̆. Snăn, ƀơi anai. Anŭn yơh kơ jih jang tơlơi anŭn kơ Yuăn laĭ, hăng tui hui. Si tơlơi hui, tơlơi ƀuh laĭ. Ih tơl nao tơlơi laĭ, ih tơl čô laĭ, tơl păng hui, tơl jơ̆ng nao, tơl hăng, tơl ih lŏ kăm, tơl ih laĭ. Ih lŏ ih. Anŭn yơh. Lĕ, arăng iâu ƀuh ñu kơ ih jing, mă mui, brơi kơ sĭt kơ ƀing mơ̆ lăng ñu nao, luar, anŭn yơh. Tuan mơ̆, ñu brơi nao, ih thŭn, anai thŭn ñu brơi nao, ñu nao luar, ih jang, ƀuh yơh. Sĭt iâu mă ñu tơl, lŏ nao čang ñu, ih jang. Ƀuh yơh. Kơ ih, ih, brơi. Sĭt ih tơl, ih jang, ƀuh yơh. Anŭn yơh. Anŭn klâo čang anŭn tui, anŭn ñu huĭ ai tŏk ai ai. Ta pô lĕ lăng mơ̆ ƀôh lĕ hăng. Anŭn ñu čih ƀâo ƀôh hăng anŭn yơh. Lah. Ñu pô lĕ pô lĕ. Ti mơ̆n anŭn ƀôn ta ƀôn anŭn ƀôh hăng. Ƀôn anŭn ñu ƀôh hăng, ƀôn ƀôh hăng. Ti ƀôn, ƀôn ñu ƀôh hăng, hăng mă anŭn ñu. Anŭn yơh. Tơlơi jih jang, tơlơi anŭn, tơlơi anŭn, wơ̆t anai, chiến lược ñu anai, čăp rai. Ƀiădah, ƀơi rai, ñu anai, ñu anai, ñu srăng anai, mơ̆ng anai, ñu anai, srăng anai. Yua anŭn bơni lu abih bang met wa, ih mơ̆ yơh lĕ, ih mơ̆ lĕ, ih đe drăk niu kơ tơlơi yơh lĕ, tơlơi čun kơ bruă kơ Đảng Cộng sản. Yua anŭn tui ta ƀuh anai abih bang bruă hơdră mơ̆ng tơlơi tơpul kơnuk kơna Đảng Cộng sản tui kâo thâo hŏ. Tui kơ lăng chiến lược tơ ñu anai lĕ thất bại yơh. Ih thâo mơ̆ chiến lược ñu thất bại anai lĕ ñu ƀu thâo lấy lòng dân ôh. Yua ta ƀai ta ƀuh ñu ƀu thâo lấy lòng dân anai lĕ. Ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc lĕ ñu đàn áp trước tiên người Tây Nguyên bản địa. Laih dơ̆ng ñu mŭt amăng hma ta, ñu mŭt amăng sang gŏ mŏ ta, ñu čăm ƀing, ñu mă krư̆ kơ ană ƀôn sang ta. Ñu thâo ñu mơ̆ mơnuih tuai mơkŏn đôč, ñu trŭn pơ sang ta ñu ngă jing ñu soh tơlơi phiăn, mơnuih ƀôn hgŭm lĕ soh tơlơi phiăn ƀôn luật quốc tế mơ̆n. Ih thâo ñu soh điều kơ luật, luật ñu soh điều kơ tơlơi tuyên ngôn độc lập. Anai yơh, ñu soh. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy. Samơ̆ ñu mơ̆ng miền Bắc tih ñu nao tước hĭ cuộc sống ih. Ñu tước hĭ lŏn ala ih. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu hoàn toàn ñu sai lầm. Anŭn điều cộng sản ñu yua xử lý với tình huống ñu lĕ anŭn tui ñu báo cáo ƀơi cấp trên, lĕ báo cáo ƀơi tòa án La Hay, ƀôdah báo cáo ƀơi Liên Hiệp Quốc. Ñu lĕ chúng tôi đoàn kết 54 dân tộc anh em. Ih ƀuh ƀă. 54 dân tộc anh em ñu lĕ chúng tôi đối xử rất công bằng, văn minh. Laih dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc. Tự do hmâo mơ̆? Kăn hmâo. Hạnh phúc kăn hmâo. Cộng hòa kăn hmâo, lĕ hòa hợp kăn hmâo. Ñu phân biệt mă kơ ană ƀôn sang. Ñu phân biệt rõ ràng. Ih lăng lĕ ñu phrâo trŭn mơ̆ng Hà Nội trŭn pơ ta anai. Năm 75, ta rơnŭk hloh kơ anŭn laih. Sang ñu anŭn dŏ pơ ta anai, ih thâo ñu dŏ pơ ta. Dŏ pơ ta mơ̆n 5 thŭn, 6 thŭn. Ñu dưi ngă sang ta tơ̆ng, sang yă prŏng ñu. Čri ta hơbôh tăng wiăng kăn dưi đĭ kơ tloh blơi, yua kơ ñu ƀu brơi. Kơ ñu nao pơ ta ñu sĭ kơyâo anai. Pih kơyâo ñu sĭ tơlŏ pơtâo. Pih tơlŏ pơtâo kơ ñu sĭ čuah. Pih lĕ čuah kơ ñu pư̆ čroh noh. Anŭn yơh. Ih nao pư̆ ñu phak ih. Ih nao čong glê lĕ ñu ngă ih. Mpă krư̆ ih yua ñu čong glê. Tơ ñu ih mă kơyâo lĕ mă ñu. Ƀuh yơh. Yua anŭn chính thuật Đảng Cộng sản Việt Nam ngu dốt. Chính quyền Cộng sản lĕ ñu pơmĭn ñu lĕ ñu cái gì ñu ta trên hết ñu pơmĭn ñu ƀu thâo ôh tơlơi hại kơ ñu. Anŭn kơ pơmô thông tục tơlơi hơdip ứng xử quyền con người bình đẳng ih thâo mă tui hăng čar Mi wĕ ñu ĕh. Mi lĕ ñu dŏ ƀu čar Mi lŏn Mi anŭn čar lŏn Thụy Điển kơ. Samơ̆ hiư̆m pă Mi ñu ứng xử hăng mơnuih người dân bản địa anŭn tệ mă hmâo ôh. Công bằng, thậm chí ưu tiên hàng đầu. Thậm chí ưu tiên hàng đầu ƀơi yơh. Làm cho dân tộc ngu. Làm cho dân tộc đi xuống. Djŏp, djŏp, čang lĕ, djŏp Việt Nam, dân tộc đi xuống, đi quay hả? Thì nó, ñu pia, người ta biết, 53 dân tộc mà một Việt Nam. Chỉ có đặc biệt là người Kinh, quay hả? Chủ yếu thì snăn được chỉ có plei, tui juă sai. Snăn kơ plei tui juă này, người này, ñu ta hơn. Ñu ta sẽ làm phương hướng như nào, chiến lược như nào, ñu rất là sai. Lĕ, sẽ người này ta, ñu hối hận, ñu lĕ. Jih jang, kơ gưt kơ plei anŭn jing ƀuh lĕ plei anŭn kơ ya. Anŭn yơh. Snăn, plei anai ƀing, snăn. Plei pơpô anŭn. Yơh lah. Yơh. Kơnơ̆ng tŏ ƀiă. Tŏ ƀiă. Tŏ ƀiă. Snăn, ƀu ih ƀuh ih dai mă tui snăn. Tơ ih ƀuh lĕ hiư̆m pă lĕ tơ. Tơ kâo ƀuh hă? Tơ kâo ƀuh anŭn. Arăng blah mơ̆n añ ñu, ih mĭn lăng. Kâo lĕ anai ƀơi tơlơi kâo truh pơ anŭn. Tơ kâo ƀuh Yuan anai ñu tơmô tơlơi mpŭ yơh kơ ană Đêga ta. Ñu čơdơ̆ng miền Bắc tih ñu. Čơdơ̆ng miền Bắc tih. Tiăm trŭn anai ƀơi ta. Tơ mĕ kâo tơkeng hă kâo, tơ kâo ƀuh Yuan trŭn anai ƀơi anŭn. 84, 85, 86 anai kâo ƀuh Yuan nao dŏ ƀơi anŭn. Tiăm mơ̆ nao ƀơi anŭn lĕ. Ñu anai jing ta tơmô quyền anŭn ta. Ñu mô quyền. Yơh jŏng anŭn, jŏng Thanh lĕ hơnai anŭn ñu lĕ. Ñu dih pơklŏng lĕ ñu thôm hŏ. Lĕ anŭn ngă hma ñu mă krư̆ hŏ. Anŭn ñu mă krư̆ anai, kâo ƀăn čơ̆ng sŏng mơ̆ hlâo. Ñu ngă kơ sang anŏ kâo. Kâo ƀuh abih yơh. Mă hlŏk, hrăm ar kâo sem dah đĭ mơ̆. Sem hrơi gah anŭn kâo ka ƀăm dah đĭ, đăm kâo čih lui abih. Anŭn hrơi gah anŭn kâo mơdah. Brơi arăng thâo abih bang tar ƀar lŏn ala anai. Yuan lĕ anh em. Ñu lĕ anh em ta ñu lĕ. Đăm trong lòng ñu dih kon ma ñu lĕ. Atâo lĕ Yuan anai lĕ. Yang siat hrĕ ƀơ̆ng drah anăk mơnuih lĕ. Ƀôn sang lĕ. Ñu tui ta hrĕ ƀơi anai anai, hrĕ čar Thái, hrĕ čar Thái Lan, anŏ Campuchia anai. Ta hrĕ anai, ñu lĕ bất hợp pháp anŭn kơ lĕ. Pơ arăng trŭn ñu, ñu lĕ bất hợp pháp mơ̆. Tui tơm dih kâo ƀuh anŏ ƀing anŏ Khmer Krom anŭn đĭ dih nao ƀơi anŭn ñu lĕ. Rơngiă hrăm ar ƀiă lĕ trŭn ƀơi Việt Nam ñu lĕ, ñu kiăng mơ̆ dih anŏ ƀing Khmer Krom anai. Anai du lịch đôč. Anai du lịch. Bất hợp pháp ñu lĕ. Pơ ñu nao đĭ ƀơi lŏn ala ta, mă đĭ pơk ta, đĭ sang ta, krư̆ čăm biêng ta, mă ƀơi lŏn ala kem tao ta. hmâo bất hợp pháp ôh. Brơi abih bang met wa khŏm tuan, ƀơi tĕ dah wơ̆t tar ƀar lŏn ala kơsem lăng lah, dră Yuan ngă. Anai chiến lược anŭn, chiến lược ñu nao pơdjai nao pơrai ta. Phă abih dram gơnam ta pơdjai met wa khŏm tuan ta krư̆ abih. Laih anŭn ñu mă tơlơi djŏ ta anŭn ñu ganh mă ƀu ñu, tơlơi soh ñu anŭn dlăm anăp ta, ba anăp phaih pơ quốc tế dih. Laih anŭn dơ̆ng mă anăp plơi pla dơ̆ng mơ̆ rŭ mơdơ̆ng anŭn dơ̆ng mă anăp quốc tế dih. Ñu laĭ anai anăm mơ̆ khăp kơ anăp plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ƀing mơ̆n ta kŏ mjing lĕ. Ƀing mơ̆n ta klĕ pơčrông kơ anăp plơi pla lĕ. Ñu dŏ abih kơyâo pơtâo ta, kơyâo đet kơyâo prŏng, tao lŏ hŏt, čuh kơyâo, kơyâo, kơyâo mơ̆ng ƀang, kơyâo khia, kơyâo anŭn čuh abih. Ñu ngă, ƀu kơyâo hiam. Kơyâo hiam tơm ñu wă ngă, đa ngă boh ƀang, đa ngă sưng, đa ngă grê, đa ñu sut khâo, đa ñu sĭ. Abih, laih anŭn boh pơtâo tơ̆ng ñu čư, gah mơ̆ pô kiăng mă. Ñu nao pơ anŭn ñu pô mơ̆ kơ ta hă. Ñu ta čư mă ƀĕ kơyâo, čah mă, ngă mă hma ta mơnuih hma ta dun ơi yă ta mơ̆ng đưm kơsor đa ta dlông ƀĕ kơyâo ta đưm tih đưh pal. Ñu mă krư̆ ñu lĕ ta phă rưng. Anai ñu lĕ phă boh pơtâo, phă kơyâo ta, lŏn mă čuah ta mơ̆ lĕ. Lĕ ñu tui lĕ, ñu mơ̆ng mơnuih sang kon lĕ, ñu đĭ nao sang ta mơ̆ lĕ, phă dram gơnam ta lĕ.